Selâm aleykum, sayğılı teleseyirciler! Haberler vaqıtı, studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Soñki 20 yıl devamında eñ büyük yanğın, Yaltada qoruq yana. Смотри, смотри, on uhodit pravее, pravильно? Da, da. Tam ego должны Saq rayonınıñ sakinleri nege şikâyet eteler? И вот это мы со своими подписями даем один экземпляр Руслану Исмаиловичу, один экземпляр Ленуру Азизовичу. Yedi Quyu rayonında kvadrotsikl vesiqaları teşkerildi. Bizni kene suv bastı, Aqmescit sakinleri böyle şikâyet ile kommunalşiklernen küreşeler. Krışu teçet s krışi, i kapelki po kapelkam spuskalsa vniz. Tarhankut, Krımskaya volna, Qara deñizniñ yalısı kene faal mühlislerni topladı. Qırımda Yalta qoruğına yaqın dağlarda peyda olğan yanğınnı yañı küçnen söndüreler. Ateş ormannıñ onlarca gektarını qaplap aldı. Söndürüv işlerinde beş yüzden ziyade insan iştirak ete, bu qurtarıcılar, Rosgvardiya hadimleri ve göñülliler. Alevnen avadan üç vertolöt ve İl 76 yanğın uçağı küreşe. Endi bir qaç büyük tutuşuvlar yoq etildi, mesken evler telükede degiller. Yanayatqan ormanğa qurtarıcılar 3000 litra suvnı tökeler. Yalta yanındaki qoruqnıñ dağ caplarında peyda olğan ateşni birden eki Mi-sekiz vertolöt söndüre. Böyle yanğınnı başqa çarelernen baş etmek mümkün degil. Smotri, smotri, on uhodit pravее, pravильно? Da, da. Tam ego должны. Dağlı dere üstündeki tütün on kilometr uzaqlıqtan körüne. Yalta sakinleri onı tap cuma künü islediler. Bir qaç saat devamında alev qoruqnıñ on beş gektarını qaplap aldı. Esasen quru ot yana. Bazı yerlerde alev tereklerge darqaldı. Üç yüzden ziyade qurtarıcı mahsus rükzaklar yardımınen ateşni söndüreler. Yanğıncılarnıñ tehnikası derege qadar yetip barmay. Mındaki caplar pek tik. Dağ yeli de işni mürekkepleştire. Alevniñ areketini közetmek içün uçuv dronlar işletile. Сложность сохраняется, ветер непредсказуем, в ущелье он меняется буквально через каждые два-три часа, поэтому принимаются все исчерпывающие меры, чтобы в кратчайшие сроки локализовать пожар. К счастью, угрозы населенным пунктам нет. Ava sıcaq olğanı sebebinden ateş yañı damartalarğa tez darqala. Aviatsiya ve yüzlerce qurtarıcılar alevniñ yañı ocaqlarını zornen söndürip yetiştireler. Moskvadan Qırımğa mahsus reysnen amfibiya uçaq yetip keldi. O, 12 kubometr suvnı kötere ve bir qaç vertolötnıñ işini becere bile. Yol naqliye qazası Qarasuvbazar, Uskut yolunda yüz berdi. Grand Cherokee maşinası yoldan 150 terenlik derege tüşti. Neticede üç adam elâk oldı, daa ekisi zarar kördiler. Qurtarıcılar zararlanğanlarnı qıyın keçilgen yerlerden çıqardılar ve acele yardım hadimlerine teslim ettiler. Şimdi olar Qarasuvbazar rayonınıñ merkeziy hastahanesinde bulunalar. Gaz ile temin etüv, yollar ve içtimaiy obyektler qurucılığı, köylerde yaşayış şartlarını eyiliştirmek akimiyet işinde eñ keskinlerden biridir. Devlet Dumasınıñ mebusı ve grajdanlar işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Saq qasabasını ziyaret ettiler. Yerli sakinlerni nasıl meseleler raatsızlay ve şimdi birinci körüşüvden soñ nasıl qararlar alındı? Tafsilâtlarnı Lilâ Vecat bile. Вообще нам обещали в этом году высыпать асфальт здесь, но никто его так и не делает. Raatsızlağan meseleler aqta açıq şekilde laf yürsetile. 28 yıl devamında Beşuy Eli köyünde bir şey deñişmedi. Sakinler özara yaşayışlarını aqta iptidaiy qurum dep adlaylar. Дороги это большая проблема. Сейчас лето, пыль вы видите, да? А весной, зимой и осенью тут грязь. Дети наши в грязи, в сапогах в резиновых приходят в школу, приходится разуваться. Приходят домой, дома холодно, потому что нету газа, дрова, уголь. Вот такие вот у нас проблемы. Проживаю здесь 25 лет, и 25 лет ну, ничего не решается. Episi problemler 2004 senesi başlandı. O vaqıt Beşuy Eli köyü yaqın yerleşken köylerden ayırıldı. O vaqıttan başlap yerli sakinler tınç yuqlamaylar. Çoqusılarınıñ vesiqalarnen bağlı meseleleri bar. Amma olar episi bir adaletlik olur dep ümüt eteler. И вот это мы со своими подписями даем один экземпляр Руслану Исмаиловичу, один экземпляр Ленуру Азизовичу. Suvuqlar kelmezden evel gaz ile temin etilüv meselesi eñ keskin meselelerden tura. 25 yıldan berli eali odun ve kömür ile qızınmağa mecbur. У нас нет газа. Тут много стариков, маленьких деток как бы проживают, и вот это уголь, топливо, да, грязь, копоть. Yazda toz, baarde çamur. Yollarnen bağlı meseleler çoq yıllar devamında yerlilerni raatsızlay. Sakinler episi beraber bu aqta şikâyet eteler. Eñ büyük qıyınlıq balalarğa tüşe, çünki em bala bağça, em mektep uzaq yerde. Жалобы людей поступали в той части, что перевозчики не в полном объеме выполняют те договорные обязательства, которые сегодня существуют. Поэтому мы со своей стороны обязательно тоже в этот процесс включимся, поскольку сам глава республики Сергей Валерьевич Аксенов всегда об этом говорил, что когда необходимо вносить какие-то, с учетом мнения жителей, поправки в те или иные схемы транспортного сообщения, то обязательно нужно над этим сразу же работать. И, конечно же, совместно с администрацией района, сельского поселения будем совместно эти вопросы решать. Bir asır devamında qurucılıq işler körmedi. Bu sözlerni yerli cami aqqında aytmaq mümkün. Allahnıñ evi 1915 sene qurulğan edi. Bir vaqıtlarda mında qırımtatar mektebi yerleşe edi. Soñ tedaviylevhane oldı. Şimdiki vaqıtta bu yerde kene de namaz qılına. Проблема аналогичная во многих других районах и городах. Это недостаточно эффективное взаимодействие между органами власти и людьми, жителями населенных пунктов. Поэтому здесь вот в этом отношении нужно эту работу однозначно проводить. По газификации доложу, то есть по срокам, по ответственным, то есть обязательно изучу этот вопрос. Что касается отсыпки дорог, то есть это вот временное решение, то есть это мы договорились таким образом, что совместно с администрацией, администрация района предоставит технику, я найду возможности за счет небюджетных средств приобрести топливо и щебень. Вот такое временное решение, то есть то, которое в принципе и приняли жители, мы реализуем. Bunen meseleleri olğan Qırım köyleriniñ cedveli bitmey. Qırımda böyle köyler yüzden ziyade. Olar federal maqsatlı programmağa kireler. Demek, bala bağçaları, mektepler qurulacaq, em de yollar asfalt ile töşelecek. Eñ ağırı ise beklemek. Lilâ Vecat, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Yerli sakinler ile Noman Çelebicihan adına dep adlanılğan qasabada ışıq peyda oldı. Aqmescitten Bağçasaray tarafqa çıqqan yerde 50-den ziyade aile öz evlerine elektroenergiya keçirmek içün çoq vaqıt devamında küreşe ediler. Devlet destegi ve Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ yardımı ile mesele çezildi. Благодаря нашим государственным структурам провели свет, как бы в каждой комнате загорелась лампочка. Дети увидели свет в своих домах, как бы будут готовиться теперь уроки. Большое, конечно, спасибо Руслану Исмаиловичу, очень большое спасибо, он неоднократно интересовался, помогал нам в этом деле. Qasabanıñ sakinleri bayram dua teşkil ettiler, qurban çalıp, pilâv pişirdiler. Körüşüv devamında em de yerli cami qurucılığı aqta muzakereler keçti. Nevbetteki maqsat, ibadet inşaatınıñ qurucılığını yekünlemektir. Bizler de Qırım musulmanları bek quvanamız bu qasabanıñ sakinlerinen beraber. Ümüt etemiz, bütün millet de destek çıqacaq, qol tutacaq. Halqımız birlikte, beraberlikte nece-nece camilerini bitirecek. Profilaktik yalı ameliyatı Yedi Quyu rayonında Devlet tehnik nezaretiniñ ve Fevqulâde vaziyetler nazirligi idaresiniñ hadimleri reyd keçirdiler. Bu sefer olar kvadrotsikl idare etüv vesiqalarını teşkirdiler. Reydke bizim televizion taqımımız da çıqtı, mühbirimiz Safiye Şukurova tafsilâtlıca tarif eter. Bu kadrlar Gollivud boyevik filmleri diqqatına lâyıq, amma mında Fevqulâde vaziyet nazirligi ve Devlet tehnik nezaret hadimleri hırsızlarnıñ peşinde degil de, olar kvadrotsikl aydavcılarını teşkereler, kerekli vesiqaları olmağan aydavcılar dört köpçekli arabanı aydaylar, bundan da ğayrı, demir dostnı kirağa bereler. Bir qaç kere saqlanmağa tırışuvlar ğalebenen yekünlenmedi, qanun bozğan tutuldı. Vesiqalar teşkerilüvi neticesinde belli oldı ki, Vyaçeslav Galanovnıñ bu motonaqliyeni aydamağa vesiqaları yoq. Telüke tek kirağa bergenden ğayrı raatlanğanlarğa da darqala. А перед тем, как вы сели на транспортное средство, вас спрашивали удостоверение тракториста-машиниста, арендодатель? Нет. Kvadrotsiklniñ dümeni ögüne oturmaq içün traktorist-maşinist, yani A1 kategoriyalı vesiqa olması lâzim. Kvadrotsiklni kirağa bergen Vyaçeslav öz qabaatını añlay. Vesiqaları olmağanı aqta ayta, amma er daim avanen kezinmege istegenlerden olarnı soray. В дальнейшем вы планируете обучаться или как-то спрашивать у людей, которые у вас арендуют вот эти транспортные средства? Конечно, конечно. Я всегда спрашиваю, но за счет того, что они, э, как бы мало кто с собой возит эти права тракториста, ну, хотя бы просим, хотя бы, чтобы Б было, да. Turistler aytalar ki, öz canı aqta qorqmaylar, olar içün instruktaj keçirile. Вот, за свою жизнь э, не переживаю, так как э, со мной провели инструктаж. А, Мы э, с малой скоростью двигаемся и э, осматриваем красоты Крыма. У супруга и на трактор есть, но они дома. И надо ли, и, и- и- и если бы кто-то, ну, если бы мы, наверное, знали там свои обязанности, что ну, мы бы их взяли с собой. Qanun bozğannıñ neticesi protokol ve 1500 rublelik para cezası. Bu aydavcınıñ işi qolayca, onıñ vesiqaları bar, amma nomer işareti yerleştirilmegen. Reyd iştirakçileri protokol tizmediler, amma ağızdan tenbilev çıqardılar. А, Проверяются правоустанавливающие документы, свидетельство о регистрации, госномера наличие, а также удостоверение тракториста-машиниста с категории А1. В ходе проведения рейда а, мы увидели внедорожное транспортное средство. Владелец представил документы правоустанавливающие с разрешенной категорией. Э, Единственное, у него снят он с учета, но будет ставить у нас по месту нахождения его. Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet tehnik nezaret inspektsiyasınıñ müdiri Aleksey Ignatenkovnıñ sözlerine köre reydler raatlanğanlarnıñ çoqtan çoq şikâyetleri ile bağlı. Инспекция Гостехнадзора Республики Крым совместно с Центром ГИМС МЧС по Республике Крым проводятся мероприятия. Много поступает и жалоб на м, такую технику и на таких нерадивых э, эксплуатантов, которые, э, буквально говоря, по головам и между детьми ездят по пляжам, где строго запрещено э, э, такая эксплуатация. В связи с чем э, часто, часто проводим совместные мероприятия. Böyle kibi merasimler yaqın vaqıtta bütün yarımadada çoqlaşacaq. София Шукурова, Мухаммед Нестуров, Millet telekanalı. Marşala Jukova soqağı 17 ev adresi boyunca yaşağan sakinler bizni kene suv basa dep şikâyet eteler. Er bir yağmurdan soñ divarlardan suv aqa dımlılıq sebebinden tavan qopıp tüşe. Kommunalşçikler bu meseleni çezmege aşıqmaylar. Sakinler bundan nasıl qurtarılğanı aqta Sultaniye Stakayeva bilmege tırıştı. Вот так вот у нас течет, и мы вот так ходим с тазами, с ведрами, убираем. Kerçek suv basuvdan tek legenler, qopqalar ve pol çulları qurtaralar. Yağmur başlansa bütün 14 qat suv ile tola. Suv divarlardan aqa em podyezdlerde, em de kvartiralarda. Крышу течет с крыши, и капельки по капелькам спускаются вниз и расходятся по сторонам. Неприятный стоит запах сырости, влаги, плесень. Daa yaqında Enver Seydametov kvartiranıñ tamir etilüvinen maqtana edi. Amma yağmurdan soñ maqtanmağa sebep qalmadı. Kvartiranıñ saibi emin ki er şey dam bozuqlığınen bağlı. O endi 15 yıldan berli aqa. Там отверстие, большое отверстие, метр на метр в самой крыше. В общем, там скапливается влага. И, ну, вот эта история постоянная. Здесь капает все вечно, ведь с этих щелей со всех. Damğa köterilip olamadıq, kiriş qapalı edi. Amma biz ev idareliginiñ reberinen bağlandıq. Anda meseleni bileler. Vade ettiler ki küzgece damnıñ rekonstruktsiyasını keçirecekler. Ну, там э, как бы не ремонт, там нужно делать перепланировку кровли, потому что там арендаторы были, там огромная дыра, и нужно переделывать, реконструкцию делать. А, ну, соберем собрание, людям все объясним, как бы, ну, сделаем до осени. Şimdi ise sakinler küzde dam keyfiyetli şekilde tamir etilecegine ve bütünley dımlılıqtan ve küften qurtulacaqlarına ümüt eteler. Sultaniye Stakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Keriçteki Sem Vetrov adlı rayonda tantanalı şekilde 9 qatlı ev açıldı. Mesken ev Zaliv adlı gemi zavodınıñ hadimleri içün mahsus quruldı. Yañı inşaatta 139 kvartira bar. Qorantalarğa ev tehnikasını ve bala oyuncaqlarını bağışladılar. Hatırlatamız bu ev 2014 senesi dekabr ayında Qırım başınıñ teşebbüsi ile qurulıp başladı. Qırım köpüri aqta yır. Rusiye halq artisti, yırcı ve bestekâr Oleg Gazmanov Qırım aqta yır icra etecek. Gazmanov itiraf etti ki, Qırım sakinlerini interaktiv programma bekley. Artist zalda oturğanlarnıñ keyfine köre yırlamağa vade ete. Halq artisti Qırımda üç kontsert berecek bu sanada 50 yıl dep adlanğan yubiley turı çerçivesinde. Avgustnıñ 13-inde Gazmanov Kefede, 15-inde Yaltada ve 16-sında Kezlevde çıqışta bulunacaq. Ну, по настроению зала я могу играть практически любую песню, потому что моя группа просто по щелчку любую песню, которую я чувствую, что вот эта песня нужна, она, значит, тут же может прозвучать. Поэтому сама программа формируется из Старых песен разных лет, совсем новых песен. У меня только что вышел альбом, он, он называется «Жить так жить». Поэтому я так подмешиваю новые песни и старые песни, смотря по настроению зала. Я думаю, что если будет очень жарко, и народ не будет двигаться, я буду делать какие-то медленные баллады. Если народ будет двигаться, я в этом уверен, то будут какие-то боевые песни. Yırcı em de qırımtatar yemekleri ve Qırım mahsulatları aqta öz teessuratları ile paylaştı. Конечно, уникальные совершенно продукты в Крыму. Вот все эти помидорища, да, этот лук, все эти, значит, акамбала вот это на рынке, ну, нереальное просто. Вот. И я очень люблю, кстати, вот баранину, да, и я помню, как-то в Севастополе мы на концерт ехали, и что-то захотелось поесть. Просто вот придорожная какая-то там, я не знаю, там, вот там, и такие владели, это, татары там, значит, я говорю, ребят, а барашки там свежие, они говорят, вот, и они пасутся там. И я там объелся просто вообще, еле потом выполз на сцену. Все очень вкусно, вообще здесь э, такая кухня разных народов, не только татарская, и, и очень хорошо готовят. Особенно в последнее время стали делать очень здорово. Bütün Rusiye beden terbiye kününe bağışlanğan bayram çerçivesinde er yıl ötkerilgen spartakiada olıp keçti. Yarışmalarda Aluşta şifahaneleri, teşkilâtlar ve müessiseleriniñ hadimleri ve raatlanıcılar iştirak ettiler. Spartakiada programmasına 11 sport çeşitleri boyunca yarışmalar kirdi. Olarnıñ arasında mini-futbol, voleybol ve yengil, yengil atletika. Birinci sefer sport eglence ve maarif konkurslar peyda oldı. Olarnıñ maqsadı ise sağlam tarznı ve sport zenginliklerini rağbetleştirmektir. Tarhankut «Крымская волна» bu faal raatlıqnı sevgen insanlar içün festivaldir. Yaş populâr icracılar tamam Qara deñiz yalısında. Bizim mühbirimiz Naciye İsayeva da tedbirni ziyaret etti. Kontsertler, cıyınlar ve deñiz yalısında raatlanuv. Qırımda festival birinci kere ötkerile. Krımskaya volna tedbiri ekstremal sport çeşiti ve zemaneviy muzıka mühlislerini birleştirdi. Этот фестиваль проходит впервые. Он совершенно другого формата, то есть такого формата фестиваля у нас еще не было. Здесь будет очень много показательных выступлений, таких современных физических активностей и видов спорта, и танцев. Ну, в общем, очень-очень-очень интересно. Küç, yelken, suvastı bu episi ekstremal sportnıñ çeşitleri. Mında 15 fen boyunca master-klasslar alıp barıla. İhtisasçılardan ğayrı, bu sport çeşitinen oğraşmağan insanlar da iştirak ete bileler. Научиться кататься на таком сапе, я думаю, минут 15-20. И ты уже стоишь и ездишь. А что примерно нужно, чтобы словить волну? Словить волну? Скорость. Ну, во-первых, координация, да, от самого человека. Вообще обучение на серфинге зависит э, по времени от того, насколько ну, координирован человек сам. То есть некоторому может понадобиться час, некоторым там месяц. O künü Olenivka qasabası mototsikl ökürüvinden az qaldı patlamağa. Moskvanıñ eñ güzel rayderleri aqiqiy şou kösterdiler. Motofristayl, bu avada mototsikl ile yapılğan marifetler. Tramplinniñ mahsus yüksekligi, rayderniñ yahşı fizik azırlığı, bu sport çeşitinde er bir şey müim. Райдеров на выполнение супер крутых трюков, друзья. Festivalda küçük ekstremalcılar aqqında da unutmadılar. Balalar içün tennis meydanları, batutlar üstünden sıçrav teşkil etildi. Musafirler içün Tarhankut Krımskaya volna festivali yaznıñ eñ parlaq vaqialardan biri oldı. Büyük yükseklikte yapılğan trükler kelgen insanlarnı ayrette qaldırdı. В восторге, просто потрясающе. Нам повезло. Выступающие показали такой драйв, что просто захотелось к ним вырваться и просто сказать им спасибо за такую атмосферу. Populâr diceyler ile yaratılğan yarıq şousı ve cıyınlar. Meşur hip-hop icracılar kelgenlerniñ canları sıqılmasına yol bermediler. Naciye İsayeva, İvan Yevdokimov, Millet telekanalı. Aziz Halilov yardımğa muhtac. Oña orta miyiniñ şişigi degen deşetli diagnoz qoyuldı. Bu şişikni alıp taşlamaq içün Moskva şeeriniñ klinikasında ameliyat yapmaq ve soñra devamlı reabilitatsiyadan keçmek kerek. Lâqayt qalmayıp yardım qoluñıznı uzatmağa rica etemiz. Rekvizitlerni öz ekranlarıñızda köresiz. Şimdiki saatqa bu episi malümat saat 21 buçuqta ise kelecek haberler informatsion programmasını qaçırmañız. Körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.